welcome back to my channel. Jadi di video aku kali ini aku bakalan bikin video Hello Squishy guys. Kalau kalian belum nonton huntingnya, ditonton dulu ya, biar kalian tahu gitu huntingnya tuh kayak gimana. So ya, sebelum lanjut jangan lupa diklik like dan subscribe. Langsung saja kita mulai. Dan aku beli segini guys. Ini tuh ada 4 squishy. Dan aku cuma beli 4 guys. Pertama ini tuh masih ada sih. Ini udah aku lepas tadi sih, sebentar ya guys. Ini tuh pasti kayak bagus gitu. Ini tuh udah aku lepas gitu. Jadi ini tuh harganya 15.000. Ini replikanya apa ya? Pokoknya ini ada license guys. Oke, langsung aja kita keluarin. Ini tuh aromanya tuh kayak apa ya? Kayak permen karet juga sejenisnya. Ini super soft banget guys. Nih aku sini ya. Tapi nggak slow guys, soft gitu, tapi nggak terlalu slow. Aku suka squish bagian tangannya. Tapi di bagian tangannya tuh ada kayak lubang gitu, kayak air water gitu, bubble gitu tuh, ada lubang kayak bubble. Squish. Ini ada kayak gantungannya tuh. Ini tuh masih nggak ada apa-apa ya, nggak ada crack kan, nggak ada defect guys. Cuman ada bubble gitu, bubble air. Ini bagian belakangnya guys. Ini bagian belakangnya tuh agak slow gitu. Ini harganya 15.000 guys. Kalau di daerah kalian berapa harga kayak gini, komen ya. Bagi yang tahu namanya ini bisa komen. Next itu aku juga beli ini. Ini tuh ini. Itu bukan semua carry. Ini tuh donat gitu, kayak replikanya animal donat gitu. Ini ada ininya juga, karena ini kan baru, terus aku buka gitu. Ini tuh wangi permen karet, kayak yang pop es permen karet gitu. Harum banget guys. Aku nih kayak apa ya, peluhan gitu, panas gitu kan. Ini kayak timbul gitu. Tuh, kelihatan kan di kamera kayak timbul. Ini tuh soft banget, terus low lagi ya. Aku takut defect, jadi aku sedikit aja ya squishnya. Oh ya guys, ini bukan niat aku pamer ya guys, atau sombong, bukan guys. Aku cuma pengen liatin gitu, hibur kalian. Next, bagian belakangnya tuh kayak orange gitu, nggak coklat, emang orange. Di belakangnya tuh sama aja sih teksturnya. Ini tuh kayak sticky gitu. Kalau ini enggak, kayak ini tuh kayak replikanya apa ya? Kalau tahu komen ya di bawah. Ini tuh namanya donat, mini donat. Tapi kalau salah komen ya di bawah. Next itu aku juga beli. Tada, ini aku senang banget beli ini guys. Dan ini ada ininya juga. Semuanya pakai ini. Ini tuh kayak terbaru gitu. Masih bagus gitu. Ini harganya 15.000 guys, murah banget. Ini tuh kayak replikanya Smoshi gitu, tapi ini tuh lebih gede guys. Oke, kita buka. Cara ini tuh kayak agak udah crack dikit gitu sih. Tuh, kelihatan kan di kamera? Ini tuh glossy banget guys. Terus slow gitu. Aromanya tuh kayak daging panggang gitu guys, kayak realistik banget ini. Ini tuh kayak terbaru gitu, kayak yang LOL tuh kayak gini kan guys. Lebih mudah daripada yang kayak tadi nih. Lucu guys, ini aku paling seneng beli ini guys, soalnya ini kayak realistik. Tapi aroma daging panggang tuh kayak nggak enak gitu, kayak bau kokis gitu, aneh kan, kayak kokis panggang gitu. Ini bagian depan dan bagian belakangnya hampir sama aja gitu guys. Ini replikanya Smoshi, tapi Smoshi ukurannya lebih kecil kayak gini. Mending beli ini, Smoshi kan harganya ratusan ribu. Mending beli ini 15.000. Next, dan yang terakhir itu aku beli ini. Ini juga masih ada ininya. Semuanya itu dapat ini guys. Jadi itu kayak baru gitu. Tapi ini sayangnya itu udah kayak berkarat gitu. Kelihatan nggak di kamera? Tuh, kelihatan kan? Tapi ini aromanya kayak permen karet gitu. Tapi ini soft banget. Bagian belakangnya tuh agak kotor gitu, kayak ada crack gitu. Udah guys, udah crack gitu dari beli tuh. Nih kelihatan kan, crack gede banget guys. Ini aku paling gak seneng beli ini guys. Ini harganya 10.000 ya guys, aku sampai lupa. Enak tuh di squeeze bagian tangannya gitu. Tuh, enak itu, slow gitu.
Squish bagian depan. Aku tuh takut squish matanya tuh nanti copot kayak yang unicorn. Aku tuh udah crack banget di bagian wajahnya, tuh udah crack banget yang punya aku unicorn. Aku mau bungkus semuanya dulu. Dan tara, semuanya udah aku crisp pack lagi. Ini tuh crisp packnya bekas tadi aja, soalnya itu kayak nggak ada crumple sedikit pun guys. Tuh kan kayak nggak ada crumple gitu sedikit pun. Ini juga udah aku crisp pack. Ini tuh aromanya nggak enak, bener-bener aku nggak suka gitu guys. Ini 15.000, ini 15.000. Kalian lebih suka yang mana guys? Aku sih lebih puas yang ini, tapi kayak lebih ini sih guys. Ini tuh license-nya ada, keduanya ini yang Smoshi Moshi. Kalau ini nggak tahu aku license-nya pokoknya ada. Kalau license itu slow banget. Dan ini 10.000 guys. Kalian lebih pilih mana guys? 10.000 yang ini atau yang ini guys? Tuh kan beli kertasnya tuh kelihatan tuh 10.000. Kalau Mona itu warna ungu, kalau Mona sama Nanda itu warna biru guys beli. Kalau aku warna ungu karena aku lebih kayak keunguan gitu, soalnya tinggal 3 gitu. Dan ini Nanda juga beli guys, Mona enggak soalnya kayak kehabisan gitu. Yang ini Nanda beli warna orange, aku warna hijau, dan Mona warna biru. Punya Mona itu parah banget, defect banget, terus kayak apa ya, tapi aromanya tuh masih enak. Dan ini tuh Mona juga beli ini sama daging Nanda yang coklat, soalnya tinggal 3 gitu, semuanya tinggal kayak 3 gitu. Dan segitu aja haul dari aku. Jangan lupa kalau kalian suka video ini jangan lupa di klik like, comment, share, dan yang terpenting itu subscribe. So thank you for watching, bye bye. Udah nonton video aku, jangan lupa di bye bye, sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah. Thumbnail.